i ostatnia odsłona dzisiejszej gali. Walka numer 12. 67 kg K1 Rules. Do narożnika niebieskiego zapraszam Ireneusz Kuśka, absolwent jogi Rybnik. Przywitajmy do roli Ireneusz Kuśka, absolwent jogi Rybnik. Narożnik niebieski. A do narożnika czerwonego zapraszam w ostatniej walce dzisiejszej gali. Krystian Cierwikowski, Bankonim Katowice. Przywitajmy brawami. Krystian Cierwikowski, Bankonim Katowice, narożnik czerwony. Walka zawodowa 67 kg K1 Rules. Sędzią ostatniej walki Maciej Bajtel. W ringu już pani Paulina. Przed nami pierwsza runda. Walka zawodowa 67 kg K1 Rules. Przypomnę tylko, że to są 3 rundy po 3 minuty.
Team Katowice. 67 kg K1 Rules, walka zawodowa. A jak Państwo widzą, z nami pani Paulina, która mówi o tym, że przed nami walka numer 2. Przepraszam, runda numer 2. Tak to jest, jak piękna kobieta pokazuje się w ringu, zawsze człowiek gdzieś się tam pomyli. Wielkie brawa dla pani Pauliny. Ireneusz Kuszka, Czortowiem Rybnik, Krystian Czerwikowski, Pakowiec Katowice. Druga runda za nami. Chwila przerwy i rozpoczynamy trzecią rundę. Jak widzicie Państwo, pani Paulina prezentuje nam numer tej rundy. Wielkie brawa dla pani Pauliny. To już po raz ostatni w ringu, jeżeli chodzi o wspomaganie nas numerami. Jeszcze na pewno pani Paulina nas pomoże w czasie wręczania nagród, a jak przypominam, ostatnia runda przed nami, walka zawodowa 67 kg. K1 Rules. W narożniku niebieskim Ireneusz Kuśka, Czortowiem Rybnik. W narożniku czerwonym Krystian Czerwikowski, Pakowiec Team Katowice. Przed nami ostatnie 3 minuty. Sędzią w ringu jest pan Maciej Bajtel. Wielkie brawa. 3 ostatnie minuty dzisiejszej gali przed nami.
Katowice, szanowni państwo, w ostatniej walce zawodowej 67 kg K1 Rules zwyciężył zawodnik z narożnika czerwonego Krystian Cierpikowski, Pakotin, Katowice. Bardzo prosimy wszystkich zawodników, trenerów po tej walce do zdjęcia. Dziękujemy sędziemu, zapraszamy również pan Maciej Bajter z nami, sędzia prowadzący ostatnią tą walkę. Krystian, chwila dla Ciebie. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy przyjechali mnie oglądać filmiku. Jeszcze raz dzięki rządom Pakotin Katowice, że pomogli się przygotować. Pakotin, Katowice, Krystian Cierpikowski, jeszcze Ireneusz Kuśka, absolwent Rybnik. Bardzo ślicznie bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagali mi się przygotować. Tutaj moim sponsorem Wojtkowi, Zagonowi, rodzicom, którzy pomogą się tutaj przygotować do tych zawodów, bo bardzo się tutaj. Piękna walka, dziękujemy bardzo, dziękujemy, to była ostatnia